takin a natna zong pen le damsiamna hong ngah thei hi san takah omkhawm i vekin ah unau teng khua le tui, tu le ta teng zong tawh om kim khawm thei hang cih zong lungdam hang. Pia ta hen. Tua hi leh ken bel ka nu in a lungdamte la phuak ziauziau in ah siam in a kinui ziahziah khop ding takin la phuak leklek thei in kei bel tua dan siam lo in ahi zongin bel Pasian nasem hihna tawh ka khangno na kipan la uk in tun bel la lam zaw nih ta tai nawn lo in thu lam a tai ka hih man lai lam thu kitai zaw in ka lasak loh ngiat sawt Zo la limlim in ka la phuah tangin ah ka lungdamna lungdam lo mahmah ka hih teh ka thupha sanna pen ka nu in ah neu kungah hong kem toto lo khawm pan ah ka nu ka pa tawh hong vakvak in ei bel bangmah thei se lo in kithang lian toto a hih bangah hong kepnate pilna siamna sangpi ka neih loh hangin ka nu le ka pa in ah ka neih zah khopkhop in ah hong zun toto in ah hong behlapsak toto in hong deihsak luat zia a neih sunsun a pi buk khawng hong khen beu a leitung pan ka pa a paikhiat ni dong a hong deihsak zia ama nektang ka nu tawh nektang bang hong khenna pen mangngilh het uh ka hih man ah tua pen la a kiphuak khat tun le zua itna la pen hoihsa ka hih man ah ka nu le ka pa ka phuahna la khat hong sa ding hi. siang na thumnate hong deih ka thukhun hi e. Tun zua aw neu ka bil khan zaza ing e. Na tawimonte pang pang hong ka nuam e. Luang khin uh in Sian Mang siang na thumnate hong deih ka thukhun hi e. Bangin ah amau gel nupate Kawlkimte nungak laitak hi in ah, a la phuahsak khawng pen hoih sa lua mahmah in ah, Pau Khupte, Ngulcin Khupte bangin Sia Kam Pek a la phuahte pen hoih sa mahmah hi cih zong ko bawng sungah amau gel nupa pen la siam mahmah hi. Thuliat bang ka lak uh ciangin amah bel la lamah a phuak pahpah siam mahmah hi in, a om loh bang ciang kihong mahmah hi ve. In cidamna khansauna hong piaksak ta hen. A Pa Khup Tual Khup zong ding in ah pulak man kha in Aizawl panin ah hong tai cing teuh in ah hong pisak awh na hong kihel thei nakpi takin lungdam hang. Pa Khup hong ding thupok ci nawn hang. Lungdam e. Mai. A Khup zong hong tung in. Aw, aw, hi. Tuna mu bang kong ngaih manin, tung siang a dan, ma nong lam ing. Ma bang kong lam sin thupha tem bang ka deih nan, pianna si hu mi hong zuan ing. A gam minthang na om ni ne pon. U nawm u bang kong ngaih manin tungsiang a zang van hong lam ing. Va bang kong lam khin thupha tem bang ka deih nang, pianna si khuk li hong zuan ing e. Halleluiah. Amen. Van minthanna ngah ta hen. Tuni in ah, i san takah hong pai, hun le nasep silbawl nusia hong pai kuamah ciat Kawlpi panah sanggamte hi ta leh, u le nau, pi le pu, veng le paam, lawm le gual kuamah ciat tuni in ah nuam mahmah ing. San takah, ko hanga na nasep na silbawlte uh nusia hong pai pen nakpi takin ah ken lungdam thu hong ko kik sawnsawn ing. Tuni in ah ko i bang ko sungah Pasian hehpihna thupha tawh ka naute tu-in ah pasal keu pen in ah, Pasian hehpihna tawh kei pen in ka na om a, ahi zongin ah, ka nu uh pen ka nu le ka pa tawh omkhawm dinga Pasian hong koih hi mah ta leh, bangmah kicingtakna nei loin innkuan sung nuntakna hi ta leh, bangmah naute kihanthawn zo ding zong om lo a, tua lam panin ah Pasian geelna zong hi in ah, hong piangsak Topa deihna bang hi. Tua ban panin ah ka naute pasal thum om in ah tuni ciang Muangnute pen tuni-in i san takah ka nu le ka pa kiang panin ah ka pa om nawn lo hangin thupha hong ngetna in pisa gawh pen a vekin ah hong gawh suak hi. Nakpi takin ah lungdam mahmah ing. In Khuppi Tual Khup Zo in kan amah zong nau tum pen ahi hangin ah a hong gawh dinga kithawi a lawmnu tawh hong pai hi in ah, ka nu in ah, bangbang le Khuppi aw, na sialpi nong gawh sangin ah hong pia in ci maw, ut keng ci. Tua kei lungkim peuh leng, tua pen hi pai kei hiam tua, tua lawm le gual ta le, u le nau, pi le pu, na pi na pute i nek ding kuamah i nek ding hazat cih bang tuan lo in ah, kei bangbang le hong pia le cina hi leh, na u in a lo tai ding ciangin ah bangmah zong nei lo a, tua gan na khekna nung ci-in ah a gan a nget ciangin ah a sialpi hong pia hi. A man pen a nu a khawi in ah ganno a pi in pen ta thum bang nei tua hi. Tua sung panin ah a u Thang te pen khat a suak masa pen na pia in ah, Cin Khup Thuamte a zum na pia in ah, tua panin ah a pi hong gawh ding kum lai pen ka nu in a na nget ciang lungkim ing, Khuppi aw, thu hong ngetsak ding ing ci-in tua piak ni na zong ko i san takah, tua piangte hi ta leh, a uliante a piak ni hi in ah, tua ni ka muanpate khawng zong hong paisuk in ah, amau zong zu ka muante in lungdampihna tawh zu gulpi khat hong tawisuk in ah tua ni in ah, Tual Khup pen bel ut lo in ah hong gawh tektek ding ing ci-in a lawmnu tawh hong pai tung hi in ah, ka nu deihna bang hi in ah tua teng thungetna tawh hi. Amah zong hong gawh zo suak, amah masa pen dih lai in a ut tek sangin zong hi nakpi takin ah ka lungdam mahmah in ah, a sialpi hong piak pen ko na zang thei lo zaw hi in ah, innkuan bangkua sungah sum zong pai zong ding om thei lo ka hih man tua tawh sapna tuamtuam teng tawh a na zuak a, tua bang teng tawh na pai hi. Amah pen a lawmnu tawh pai kum in ah tua gawh ding a pai hi in ah, a nu deihna bang hi in ah. Hi in, hun khat lai bang zong, Muannupa tawh, Khampek tawh pen Norway panin ah kiho in ah, ka nu zong a tua bang ta zong a ganno ta na deih den a, tua Cin Khup te in ah a kiho tung. Dawi hi lei sak o ci, hih bang ta na na cih mahmah. Ci tua teng tawh ken den te ta i dawi. Hi na, hih bangte pen den a kei i cian piaksa ding hi. Hih bang pen ngeina om lo hi, en ni a simsim in zong. Lawmlawmte innkuan sungah a U Thang bek in nong gawh a ci. A U Thang a bekbek lo kician a. Tua teng tua hi na. In tua huk pen ka nu deihna bang nge ci, amah dong gawh zo suak. In mahmah uh. In tua tak ciangin ah, tuni in ah, Muang nupa in pen omna panin ah, nu Kha Sawn la hiam aw, khat pan ah kiho in ah, amah zong Pasian hehpihna tawh inn mun khat bek hi ung ci, tua teng vai tawh ka kiho lai tak hi un ah, inn mun lei ding a, Suapiang pa tawh ka paisuk ma hi in ah, tua teng gen ciangin ah, kei zong lungdam mahmah in ah, tua bang zong sawm kei zong ciah thei kha ning in, naupangte tua i Asian si tawh kituak ding hong ciah ding, naupangte hong sangkha tawh kituak ding cih teng tawh, teng tawh kei zong Suapiang pa tungah gen, ka nu tungah gen, tua bang tawh hong paisan Pasian in thupha hong pia in ah, ama i gelna teng, hong ka kihona teng pen hong tangtung in ah, nakpi takin Topa tungah lungdam ko hi in, i san takah Muang nute pen a beisa hun lai in ah, ama ci mah bangin ah, nuntakna pen bel ama sangkah cilpa kipan hong gensa hi in ah, tua bang teng tawh nungta to in, tua panin ah Pasian na hong sem in, Lai Siangtho sang man ciangin Tahan ah hong sem to in, tua in ah, tua panin ah hong pai to in ah, Tahan ah kum 3 bang hong zawh ciangin ah, Muang nu tawh kitenna hong nei to in ah, tua panin ah Kawlpi ah ama ci mah bang haksa pi in hong nungta to in ah, tua teng le ama i gelna tupna bang hong tangtung pak lo in ah, ama i ngaihsutna bang hi leh Muang nu bang tawh a kiten ma hi in ah, gamdang ah Lai Siangtho sang kah sawm a, a ngaihsut pen Australia bang hi, tua tawh teng pai in ah, hong kiten tu in naupangte bang pen tu in ah, nungak tangval a hong pian zawh ciangin ah, nupi papi ka pau le teek zawh guai zawh ciang a, san tak a Pasian gelna tawh tua gamdang Norway hong tung pai hi. Mi zong galkap sungah omte zong lungdam na kikhen in a, mi Pu Cin Khai bang pen a sung pen zong hi, ma gal a tua Palestine lam tel ding, tua san tak a na piak ding a, amah in zan diak in a sih mai na, Lai Hau Cung ten a na deih sawm. Tuni a min a, en tuan a min a ma zongin, hong tho kei zongin a, a lo gam in a zuak zongin ci in a. Kei zong ka pa in a, ka papite in a nin tuan laitakin a cing thum. Tua leicial tawh suangtui zui a, sukhaite leicial nek a tawh, Kuisam ka phil zang tua hi na. Tua panin a, a kap in a lang ciangin a sia lut lui. Zai suang pi kham hong pia. Tuate ka sungte in, ka sungnu ning kum cinin ka sungpa sih zawh diakin a, i liap zangpi i thangah lut mahmah tua hong pia in a. Cin mang bek tua ciangin, Hih pen tua kua in zuak thei lo ding ci-in ah, mi a ngoi ngam bek in tua hong pia. Tua ciangin ah, hausapa, i nih tang ko lei cial gal ma si gal a, tua zong hong pia. Tua ciangin, nga tang nuai a cih ma hei tak lampi tua khat bia saite pai na kisialna tua zong hong pia. Hi na, zo gam te hau tik mong in a thu piang kong in, ka hong pi, ka ci na hong pi pi tua mang nei kei. Hi na, ken ka naute ken ka hok kei na tua hi na, a min na cing khat pen ahi zong cing nei zong ken te nuam lian kong hau pek mah ti kong in a. In suang tui lui hi pa ma ka pa ti te piak mah zong a min a zuak kai zong ni a ding zong pek khat a khawng a ai zong in tuate muan mu te pen tua min bawk hangin a ai kei le hi tua in ai piakna khawng pia zaw dih diam cih sing khat peuhmah, piak dih sawm ing in a tua pen suang tui lui hi pa ma pia leng cih gel ding in a, a min in a. Bia ka ci mah pen ka sung pa Cin Khai zong ka sung pen gala, Hau Cing te a nei pen tua a piak hi na, Hau Cing te zuak pah ding tua bang hi na. Suang tui lui min vawh phot dih ning in a, a zuak zuak le zuak hen la ci in a. A Cin Thang zong thu zo kei ba a pute a teng bek zong tawm kei in a. Tua dan in a min tua ci phot ding in a, gan lo ka het ding om kei ka naute tungah. Tuate suak diamte pen, khatvei bawng na piang in a, Kam Siang lungsim, tua le a pumpi na leng tawh ka suk ung in, ama in a hi sim ung in a, hi sanggam zon na na, biak zon na na sim le ci, hi sang tua in a pan mun gen na ci na leng tawh ka suk ung. A tua zawh teh sat le leuleu in a, in tua bek ta lo, ta ni hong piang e, hong pi cing lo in a, na zawh ciat hi. In zuak in a, tua Hau Mang Pi Than ken hi, zang thei bawk ci di a zuak. Tua ciangin a, in bisa gawm in a, a nung khat min bawk kong leuleu in tua dan keng in a. In amah i bek kong kai ciang a, a tu sese lai, tu lai taka bangmah bek nei lo kong kai, tua sialpi pen, tua nung kha sawn, tu lai taka, ti ni. Khuadawng ma deuh khawng khat ah hong tuk cih ciah cih tua nga. Ka thek tua pitek tua ka thek cih. Ka ba cih. Ni dawng thi le Bethany tai bang na gawp. Tua zaw tung lai kel siam sa ve. Nuni dop le al bang dah zong. Tungsun ni bang tang den ding. Den ding muang ve. Khat ni sak ti ko le. Zing kha ba ci ni dawng thi le Bethany tai bang na gawp. Tua zaw tung lai kel siam sa ve. Ni nop le al bang dah. Ni nop le al bang dah zong. Tungsun ni bang tang den ding, den ding muang ve. Cian sung kim khua, zing kha ba ci, ni dawng thi le, Bethany tai bang na gawp. Tua zaw tung lai kel siam sa ve. Nuni nop le al bang dah zong. Nuni nop le al bang dah zong. Tungsun ni bang tang den ding, den ding muang ve. Cian sung kim khua zing kha ba. Sa lo, zing khua, zing kha ba, ni dawng thi le Bethany tai bang na gawp, Bethany tai bang na gawp. Tua zaw tung lai kel siam sa ve. Nuni nop le al bang dah zong, tungsun ni bang tang den ding, den ding muang ve. Ei, kupan. Hampha kei, ka lungdam mah ing ei, ka nupa danta ka dan hahpih ei. In ka lungdam mahmah in ah, Nute Council i ta leh, in ka unaute un ah, Sopiangpa kei, Laizawngpa i ta leh, Pastor puan vive, Norway pan a a kikhum hi. Man keng e, man la lua. Tua bang, tua ka phuah ngai leuleu a kei. Na lawm nu pi nom maw? Del lam khawng te chin e. Kei a sago te na video. Den ni ta lam te chin e. Minthang gamdang kuai lang lam ka sa ni nuam ni. Luai sian siam tang bang dam in, langna lam sut hai kia bang, ko na la nung e. Na, na. Ka letsong a pa bang hong lak hi, minthang gamdang ang tuai lang lam. Ka san le nuam, ka san le nuam e. Tua zaw siam siam tang bang dam in. Siam siam tang bang dam in. Langna lam sut hai kia bang. Ko na nga, ko na nga nung e. Ka letsong a pak bang hong lak ni. Ka letsong a pak bang hong lak ni. Minthang gamdang, gamdang, tuai lam lam. Ka san le nuam, ka san le nuam e. Tua zaw siam siam tang bang. Tua zaw siam siam tang bang dam in. Langna lam sut hai kia bang. Ko na nga, ko na nga nung e. Ka letsong